Buenos días, mis queridos amigos televidentes. Un placer, como siempre, estar con todos ustedes en esta nueva etapa de su programa Cita con el Médico. Señores, lo que está ocurriendo en República Dominicana es algo que no tiene ningún sentido, que no puede ser. Para mí, es tan criminal, tan asesino, aquel que empuña un arma y le entra a tiros a otro ser humano, como el que comete actos de corrupción en esta campaña en la compra de los insumos necesarios que establece el gobierno para combatir el coronavirus. Pero estamos en la República Dominicana, se crean veedurías, se crean comisiones, para nada. Aquí el que roba a ese nivel no tiene ningún tipo de problema. Algún día el pueblo dominicano despertará. Vamos a las notimédicas en la primera parte de la cita con el médico. En este punto, Nueva York reporta ya 630 nuevas muertes por coronavirus. La cuarentena se extiende hasta el final de abril. El gobernador de Nueva York, Andrew Cuomo, extendió la cuarentena por coronavirus hasta el 29 de abril ante el continuo avance de la pandemia en el estado, que ya es foco a nivel nacional, luego de reportar un aumento diario de más de 8,000 contagios. En el último reporte se informó la muerte de 630 personas, lo que elevó el total de fallecimientos a 4,758. En tanto, los 8,658 nuevos diagnósticos positivos elevaron el balance de casos a 130,689 infectados. El gobernador destacó que la tasa de mortalidad, sin embargo, se ha mantenido plana en los últimos 2 días, pero mantuvo su opinión de que es demasiado pronto para extraer conclusiones, informando que las escuelas y los negocios no esenciales deberán permanecer cerrados. Eso es lo que está aconteciendo en el estado de Nueva York, específicamente en la ciudad de Nueva York. ¿Qué le espera a la República Dominicana si se siguen cometiendo esos hechos que comentábamos en principio? Algo peor, porque aquí no estamos preparados como un país del primer mundo como lo es Estados Unidos. El próximo titular en estas notimédicas. Científicos aseguran que el coronavirus no es una creación de laboratorio. La pandemia del COVID-19, que ya ha dejado más de 1 millón de personas contagiadas y más de 60,000 muertos, ha transformado el mundo tal como lo conocimos. Y quizá, inevitablemente por su tremendo impacto, ha alimentado una serie de teorías conspirativas que surgieron poco después de que se dieran a conocer los primeros casos en China. La mayoría de las teorías se centran en 2 hipótesis. La primera, que el nuevo coronavirus fue creado en un laboratorio chino y esparcido como arma biológica en contra de otras potencias. La segunda, que ese mismo virus sintético había logrado escapar como consecuencia de la negligencia de los investigadores chinos y que empezó así a propagarse por todo el mundo. Quienes defienden la teoría conspirativa argumentan que existen virus sintéticos y que ya en el pasado se han dado filtraciones de laboratorios considerados de alta seguridad en Wuhan, la ciudad china donde se originó la pandemia. Allí se encuentra un instituto de virología que contiene varios virus de alta mortalidad y está situado cerca del mercado señalado como foco inicial de la pandemia. Pero un grupo de científicos acaba de desmentir dichas creencias. Los investigadores lograron establecer que el SARS-CoV-2, que es el nombre del virus que causa el COVID-19, no es una invención humana, sino que es producto de la naturaleza. Los científicos pudieron determinar, a partir de decodificar el material genético del nuevo coronavirus, que no se trata de una creación de laboratorio, sino que es producto de la evolución natural. Esta afirmación echa entonces por tierra la teoría de que el nuevo coronavirus es un arma biológica creada por el hombre. Se estableció que, a partir de las características genéticas del SARS-CoV-2, es imposible que alguien pudiera haberlo creado en un laboratorio. Vamos a ver si de esta forma usted, que sigue de cerca lo que está pasando con el COVID-19, no se lleva de lo que están diciendo en las redes sociales, que hablan sin ningún argumento que tenga que ver con la parte científica. El próximo titular en las notimédicas: primer ministro británico a cuidados intensivos por el coronavirus. Boris Johnson, que el pasado 29 de marzo dio positivo por coronavirus, fue trasladado a una unidad de cuidados intensivos en el Hospital St. Thomas en Londres, según informa un vocero del primer ministro británico. Según un comunicado, Johnson ordenó que el secretario de Estado de Relaciones Exteriores, Dominic Raab, lo sustituyera donde sea necesario. La condición del primer ministro ha empeorado y por consejo de su equipo médico ha sido trasladado a la unidad de cuidados intensivos en el hospital, agrega el vocero.
Se informa que Johnson está consciente y ha sido trasladado a la unidad de cuidados intensivos como precaución en caso de que requiera respiración asistida. Aparte del primer ministro, el COVID-19 les ha sido diagnosticado al secretario de Salud, Matt Hancock, y al asesor de Downing Street, Dominic Cummings. Ambos se encuentran aislados desde finales de marzo. Por su parte, Carrie Simons, la pareja de Johnson, que está embarazada, también resultó infectada. Hasta aquí las notimédicas. Después de los siguientes mensajes comerciales, le vamos a presentar a usted la palabra del día, que es misofonía. La definimos cuando regresemos en esta cita con el médico. Cita con el médico. Cada día un especialista de primera a su servicio. Bajo la conducción profesional del reconocido comunicador Víctor Castillo. Por Telecontacto 57, el canal de Santiago. Quisqueya, la bella me dejó. Solo la veo entre mis ojos cuando están cerrados. Su esencia vive en cada canción que pare mi guitarra. Y le doy gracias a mi viejo por quererla tanto. Solo sueño con respirar el aire que solo ella me sabe dar. Solo sueño con caminar sus calles y sentir el calor que solo la bella me da. Yo solo sueño con volver. Mi pedacito de tierra tan bella, solo sueño con volver. De tierra tan bella. Quisqueya, el charquito más lindo del mundo. Dios bendiga mi tierra tan bella. Su esencia vive en cada canción que pare. Audio Jungle. De nuevo con ustedes en la trayectoria de este su espacio Cita con el médico. La palabra del día de hoy es misofonía. La misofonía, o sensibilidad selectiva al sonido, es un posible indicativo de trastorno neurológico que consiste en la intolerancia a los sonidos cotidianos producidos por el cuerpo de otras personas, como comer, sorber, toser, masticar, o también por sonidos producidos al utilizar ciertos objetos, los cuales pueden desencadenar ansiedad y conductas agresivas en el paciente. La misofonía se asocia a un trastorno obsesivo-compulsivo de la personalidad y según algunos estudios podría estar causado por experiencias negativas asociadas a sonidos específicos. La misofonía no tiene reconocimiento oficial en las clasificaciones de trastornos psiquiátricos aceptadas internacionalmente. Por lo tanto, es importante tener en cuenta que el término misofónico o misofónica es de aparición reciente en la literatura médica y su uso no está consensuado para calificar a los pacientes que presentan estos síntomas. Los individuos que padecen de este mal pueden desarrollar ansiedad intensa, sudor en las manos, movimientos involuntarios de partes del cuerpo, comportamiento agresivo para con las demás otras personas y una conducta de evitación, es decir, eludir relaciones personales, lo cual puede propiciar la disminución de la socialización. Mientras que algunas personas que padecen misofonía tratan de enmascarar los ruidos que causan su trastorno con música. Otras personas simplemente los intentan evitar ausentándose o huyendo de los lugares donde se producen los sonidos que les molestan.
Dependiendo de la gravedad e incidencia de la misofonía, las consecuencias pueden llegar a ser muy serias para las personas que la padecen. El paciente deja de tener relaciones personales, de involucrarse en actividades sociales e incluso puede llegar a abandonar el hogar y discutir con otras personas sin que ellos puedan llegar a comprender qué es lo que les ocurre. Las personas que padecen misofonía se sienten alineadas e incomprendidas porque se les suele tildar de histéricas o exageradamente sensibles, en ocasiones malhumoradas. Es trascendental y de vital importancia acudir al médico para que se pueda diagnosticar esta condición y probarse a sí mismo que no es una invención o un estado de ansiedad que le lleva a no soportar los sonidos de otras personas. El psiquiatra, por ejemplo, puede recomendarle distintos tipos de tratamiento que, aunque no curen la misofonía, ayudan al paciente a tolerarla. Asimismo, poder hablar acerca del problema que se padece, poder hablar con otras personas, puede ser de gran ayuda. Hasta aquí la palabra del día de hoy en la cita con el médico. Ha sido misofonía. En breve estaremos conversando con el doctor Víctor Gómez, que es un odontólogo de acá de Santiago de los Caballeros, acerca del bruxismo. Nos encontramos en un momentito en la continuación de la cita con el médico. Cita con el médico. Cada día un especialista de primera a su servicio. Bajo la conducción profesional del reconocido comunicador Víctor Castillo. Por Telecontacto 57, el canal de Santiago. Quisqueya, la bella me dejó. Solo la veo entre mis ojos cuando están cerrados. Su esencia vive en cada canción que pare mi guitarra. Y le doy gracias a mi viejo por quererla tanto. Solo sueño con respirar el aire que solo ella me sabe dar. Solo sueño con caminar sus calles y sentir el calor que solo la bella me da. Yo solo sueño con volver. Mi pedacito de tierra tan bella, solo sueño con volver. De tierra tan bella, Quisqueya, el charquito más lindo del mundo. Dios bendiga mi tierra tan bella. Su esencia vive en cada canción que pare. Audio Jungle. Mis amigos, ya estamos en los terrenos del tema de hoy, en la parte final de esta cita con el médico. Y tal como les habíamos dicho en el segmento anterior, vamos a conversar con el doctor Víctor Gómez acerca de un tema que es más común de lo que usted se puede imaginar. Estamos hablando del bruxismo o rechinar de los dientes. Víctor, buenos días. ¿Por qué se da esta situación? Buenos días, Víctor. Un placer. Bueno, por definición podríamos decir que bruxismo es el rechinamiento de los dientes, como tú dijiste, el friccionamiento de los dientes, ocasionando en ello facetas de desgastes. La causa principal por la cual se aluce el bruxismo está el estrés, pacientes que acumulan ansiedad, esos pacientes que viajan a los Estados Unidos. Tengo muchos pacientes de Estados Unidos que padecen mucho de bruxismo, de manera tal que podríamos decir que el bruxismo como causa principal está el estrés, pero algunos autores bibliográficos sostienen que masticar chicle crea las condiciones para que el paciente vaya cayendo en el bruxismo. De todas maneras, podemos definir el bruxismo como ese proceso de masticación en vacío que da sin la presencia de alimentos,
donde intervienen todos los músculos de la masticación, músculo temporal, músculo macetero, el pterigorio externo, el pterigorio interno, y con la excepción de la lengua que no participa en el bruxismo. Agradeceríamos muchísimo al máster que nos fuera colocando algunas imágenes que ya les enviamos para que la gente vea y pueda palpar exactamente las consecuencias de esta anomalía. Además, Víctor, del molestoso sonido, ¿cuáles otras implicaciones ocasiona el bruxismo? Bien, el bruxismo produce básicamente llamando faceta de desgaste. Esta faceta de desgaste nosotros la tenemos clasificada en función de la profundidad y de la magnitud del desgaste. En términos de profundidad, simple, moderada y crónico. Simple si solamente desgasta la capa del esmalte, moderada si desgasta la capa del esmalte y la dentina, y crónico si el desgaste se produce comprometiendo esmalte, dentina y tejido pulpar. En términos de magnitud puede ser parcial y total si desgasta uno o dos o tres dientes, y total si desgasta prácticamente todas las superficies oclusales e incisales y cara palatina de los dientes, llevando al paciente a una situación pobremente destructible, donde el paciente pierde prácticamente la sonrisa y la dimensión vertical de la cara. Víctor, ¿cuántas clases de bruxismo existen realmente y cuántas etapas se cuentan en esta anomalía? Bueno, el bruxismo en términos generales, ya te dije que lo tenemos clasificado en base a función de la profundidad y de la magnitud, pero el bruxismo es uno solo. El bruxismo es el desgaste parcial o total de la superficie física de los dientes, oclusal y palatina. ¿A qué edad puede evidenciarse este asunto del bruxismo? El bruxismo puede afectar a niños, a hombres y a mujeres. El bruxismo puede ser diurno y puede ser nocturno, de manera que el bruxismo no es una patología, pero podríamos considerarlo como un desorden maníaco constructivo del estrés, de la ansiedad, que manifestamos con cierta regularidad algunos pacientes y que muy difícilmente nos podemos apartar de ella o superarla así de simple, aunque no sea una patología. Muy bien, ahí estamos viendo en pantalla una de las protecciones dentales que se utiliza para evitar una lesión permanente en los dientes. ¿Cuándo es necesario acudir a una protección de este tipo? Mira, Víctor, desde que aparece en la primera faceta de desgaste, el profesional de la odontología, el especialista, sobre todo el especialista en oclusión dental, que es quizá una de las personas más indicadas para tratar el tema del bruxismo, desde que empiezan a sentirse la faceta de desgaste, ya debe el paciente comenzar a tratar el bruxismo, ya sea usando los tratamientos que normalmente conocemos, como son, por ejemplo, la colocación de una férula plástica que puede ser rígida o puede ser relajante o flexible. La diferencia que hay entre una y otra es que mientras más crónica es la faceta de desgaste, lo más aconsejable es usar férulas parecidas a los boxeadores, parecidas a las que usan los basquetbolistas, pero una férula adaptada a la superficie anatómica de sus dientes, que va a permitir que el paciente no destruya los bordes incisales y la cara oclusales de los dientes. ¿Y con qué material suele confeccionarse esa férula de descarga? El material que usamos los laboratorios para la fabricación de la férula es acrílico. Acrílico, naturalmente, un acrílico sintético procesado que permite que el profesional pueda elegir entre una férula y otra. Como ya te dije, la férula puede ser rígida, semirrígida, y también puede ser una férula flexible, de manera tal que la más indicada de todos, sobre todo en los casos crónicos, es la férula flexible, porque permite, en forma de goma, porque permite que el paciente pueda amortiguar los cortes incisales que da cuando cruje los dientes, porque estamos hablando de crujir los dientes, estamos hablando de un paciente que en la hora de la noche
rechina los dientes y no deja dormir a las personas que están al lado. Yo comparo muchísimo el paciente del bruxismo con el paciente de los ronquidos, respetando la diferencia. Entonces estamos hablando de un paciente que cruje los dientes de noche, le da la sensación a la familia de que tiene un problema serio, cuando en realidad estamos hablando de un paciente que rechina los dientes. Víctor, además de la concebida protección dentaria, ¿la férula ayuda a otras afecciones que a su vez son producidas por el bruxismo? El objetivo de la férula en este caso es reducir, primero que nada, los desgastes. Hay que reducir los desgastes, porque de no hacerlo así, entonces el paciente va a continuar progresivamente desgastando todos los dientes. Primero que nada, reducir la faceta de desgaste. Segundo, reducir los dolores articulares, porque cuando hay bruxismo, estamos hablando de un paciente que tiene prácticamente hablando una dislocación de la articulación temporomandibular, ocasionando en este caso dolores musculares, pacientes que aprietan los dientes y que rechinan los dientes, son pacientes que terminan cansados y con fatiga durante el día, de manera que le estamos haciendo un gran favor al paciente que se coloca una férula. En el entendido, Víctor Gómez, de que este es un hábito inconsciente, es muy probable que el paciente no conozca las reales y hasta peligrosas implicaciones del bruxismo y además es asintomático. ¿Cómo hace entonces el odontólogo para detectar en qué grado se encuentra la afección? Lo primero es lo siguiente, Víctor. Si comparamos el bruxismo con los zapatos de un ser humano, tú te vas a dar cuenta que en la medida que tú vas caminando, las suelas de los zapatos se van desgastando, ¿o no? Exactamente. Pues de la misma manera nos vamos a dar cuenta, el paciente puede darse cuenta. Naturalmente el paciente tendrá que si no se da cuenta de noche, porque muchos de estos pacientes tienen bruxismo nocturno y no se dan cuenta, nada más se da cuenta el que está al lado de él, que duerme al lado de él, su pareja. Pero aquellos pacientes que tienen el bruxismo de día se dan cuenta por el apretamiento de los dientes, por el rechinamiento de los dientes, con la atenuante de que este rechinamiento produce faceta de desgaste. ¿Qué es una faceta de desgaste? La misma comparación que te hice con relación a la suela del zapato. Tú levantas un zapato y te das cuenta cuando tú estás desgastando la suela del zapato, ¿o no? Exactamente. Es decir, Víctor, que este desgaste consiste en la destrucción casi total del esmalte y de la corona de los dientes. De la dentina, de la corona, he tenido pacientes que han desgastado totalmente la superficie cruzal de los 28 dientes, arriba y abajo. Estamos hablando de bruxismo prácticamente crónica, aunque yo asocio la gravedad de estos pacientes a pacientes con una gran carga de problemas laborales, aunque no trabaje, pero hay pacientes que son muy serviciales, que se echan tareas del vecindario, tareas sociales, tareas de la comunidad encima y acumulan estrés. Entonces este tipo de pacientes que producen esta clase de gas llevan a los dientes del paciente a un desgaste tan crónico que terminan destruyendo prácticamente. Consecuencia que produce el bruxismo, en este caso crónico. Por ejemplo, estamos hablando de un paciente que cuando desgasta todos sus dientes, prácticamente está perdiendo la dimensión vertical de la cara. El tercio medio inferior de la cara se disminuye. Por lo tanto, estamos ante la presencia de un paciente que presenta el síndrome del paciente de la boca chiquita, donde la comisura de los labios se le pliegan y fácilmente se le forman entonces lo que nosotros conocemos científicamente como queilitis angular o popularmente conocido como boquera. De manera que el paciente bruxómano con desgaste crónico es un paciente que fácilmente cae en ese tipo de debilidad y de anomalía. Y pensar que es tan fácil, tan sencillo, desde el primer momento que usted comienza a rechinar esos dientes, acudir al odontólogo y ver que está siendo afectado por bruxismo para corregir esta situación. Sencillamente usted se pone en manos del odontólogo y problema resuelto, y no debe permitir llegar hasta ese punto de que hemos descrito en este momento en la voz de nuestro querido Víctor Gómez. Víctor, ¿hasta qué punto? Dígame. Déjame decirte que nosotros tratamos los pacientes, aparte de la férula, los pacientes que tienen este tipo de débil muscular o rechinamiento, por lo regular son pacientes que presentan dolores musculares en la cara de un lado o del otro. Por lo tanto, nosotros recomendamos que estos pacientes, si está a su alcance, ingerir
analgésicos que sean relajantes, como es el caso, por ejemplo, del beserol. Aunque el beserol ya está descartado del mercado, lo sacaron del mercado de las farmacias, pero el paciente puede fácilmente utilizar la dolicina Relax, el diclofenac Relax y cualquier analgésico relajante que le permita relajar su condición de paciente bruxómano. También el paciente puede colocarse compresa de agua fría para mejorar y aliviar la tensión de las fibras musculares, de manera que podemos vivir. El paciente bruxismo puede vivir, pues no se va a morir ningún paciente que padezca de bruxomanía, se va a enfermar, pero naturalmente es una molestia que hay que tratarla y aparte de tratarla de manera desde el punto de vista psicológico, también hay que tratarla desde el punto de vista físico y clínico. Por ejemplo, un paciente con bruxomanía, con desgaste crónico, el tratamiento de un paciente así, antes o después de colocar la férula, se deben restaurar todas las piezas que fueron desgastadas, ya sea colocando corona metálica en caso de que sea una bruxomanía crónica que ha desgastado todas las piezas. Colocamos prótesis cuyos bordes incisales sean metálicos para impedir que el desgaste siga progresando. De la misma manera, si el desgaste es de corte moderado o simple, colocar resina, sus respectivas restauraciones para devolverle al paciente lo que nosotros llamamos en odontología estética y función, basándonos en el concepto de que todo órgano hace la función y que un órgano que no cumple con su función se atrofia. Estamos ya sobre el tiempo, Víctor, por eso te ruego que sea lo más sintético posible. Y quiero que me digas hasta qué punto la ansiedad, esta es una última pregunta, puede ser la principal causante del bruxismo. Bueno, yo te diría, Víctor, que la ansiedad no es solamente la responsable del bruxismo. Fíjate que la ansiedad es la responsable de muchas actitudes maníacas, depresiva y maníaca elemental, manual, podríamos decir, donde el ser humano de alguna manera se defiende del estrés. Tú te vas a encontrar con pacientes, por ejemplo, que tienen instintos maníacos manuales, que se agarran con mucho la cara con la mano, con los dedos, se fricciona la mano. Víctor, entiendo que por el asunto de la cuarentena, en este momento tú no estás ofreciendo los servicios que habitualmente ofreces en el Ensanche Libertad. ¿Aló? Te estoy escuchando. Adelante. ¿No me escuchas? Dime. Bueno, te decía que con motivo de la cuarentena es posible que tú no estés ofreciendo los servicios en estos momentos. ¿Aló? Bueno, parece que Víctor no me escucha en este instante. Parece que Víctor no me escucha en este instante. Y vamos a despedirlo y agradecemos. Muy bien, muy bien. Te decía que como consecuencia de la cuarentena, ¿están tus oficinas cerradas en el día de hoy? Se cortó la comunicación definitivamente. Agradecemos muy grandemente de corazón la gentileza que ha tenido el doctor Víctor Gómez al comunicarse con nosotros en este tema del día de hoy que ha sido el bruxismo. A usted, gracias por la sintonía y nos encontramos mañana en una edición nueva de esta cita con el médico. Que tenga un feliz resto del día.